Eh, liak ireng ibu eh. Nah, nah, santai kan, bro. Yang di belakangnya mantep nah sudah. Terima aja lihat. Bola sing mangku nih jani. Di pura kan mangku. Nomor BH-nya berapa? Nah, nah, rahayuang, rahayuang. Olé, olé. Apa gendingan to? Komisi menjujuk ini. Yo, yo. Apa makin hitam aja, yo? Ih, suwun to. Eh, liak ireng ibu eh. Untung kan? Nah, untung yang mah, pasti jauh. Akhirnya boleh susah apa, apa? Demen, demen, demen. Hah, emang kaku, kaku. Biasa kan ibu deh. Aduh, hidup jani dia nak profesi mangku di pura den, dekat di panggung sengap. Dia ke pura apa sengapé, ke panggung apa mangkuné, bolak-balik hidupé. Jak biasa nggih ke jumah nana. Ke di dongos pulesé ayang beb. Oh, nek ke di kantor bapak. Ah, nek ke di Bangli nak buduh. Hidupé nak montoan, di mana kita berada, itulah profesi kita. Jangan dibawa ke mana-mana. Hidup iragané nak yén jumah dadi nanang, yén di kantor dadi bapak, yén di warung dadi pembeli, yén di pura dadi mangku, yén luung nasibé. Yén jelék nasibé. Tetep ja kaku. Kaku sing manapa. Nah, kali raga hidup jani luar biasa. Mumpung niki mulai peralihan, tiang atas nama perpanjangan tangan Provinsi Bali mengucapkan suksema ring semeton sareng sami sampun mensukseskan gelaran G20 Ida Presiden turun kabeh. Tuh seken tuh. Tuh mara yén di Besakih Betara turun kabeh, wakuné di Nusa Dua Presiden turun kabeh. Kanti macelep ke kawasan Nusa Dua nganggon ganjil genap. Nomor plat ganjil genap. Kayang kurenan ganjil genap. Jani di jalan-jalan sing ada polisi majaga, sing ada matilang, karena tilang elektronik. Oh. Nah, nah, santai kan, bro. Ané di depan bangké kayané, ané di belakang bangsat poloné. Jeg entek sebeng keplok. Iraga berpikir ajak dua tuh kompak. Kompak, karena kompak sekarang dia besik kéné, yéh, kayak di belakangnya mantep nah sudah. Cuma aja lihat. Kenyemané luung san. Enggak gitu, Bo. Udah, panteg sirah timpalé, sirah di, jangan memukul kepala, ya. Tak boleh, ya. Ya, udah nyagur-nyagur. Mungkin karena begini sensitif, ini harus dijaga, jangan dipukul, lus-lus. Makanya pidan yén ada nak emosi, sirahné isap-usap. Bokné kéné mang, nah, kecuali lengar, lén urusan. Yén kéné yang kéné yang tuh. Beda. Ya. Berapa nomor WA-nya? Hai. Bola sing mangku nih jani. Di pura kan mangku. Nomor WA-nya berapa? Aduh, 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 udah dari sana ya di balik. Nama kamu nak ya di bungut tuh balik. Béh. Ci ngaju mah nyaman ci gén. Eh, mangku gedé. Eh, Adi Rejuna. Wah, bos, Adi Rejuna. Jalan beli topél. Bes bobok. Udah, kita bojog gitu. Rejuna apa hubungané bojog? Yén Rejuna, iya, kan Panca Pandawa tuh. Cang Sengkuni. Ada apa aja? Ori kalan mangkin buin ngigel dini pidan ya ditu jani ditu. Oh, pidan ci beten mai. Pidan ci sing idang ci gelem kada cabang gobong ci. Ini ngerot ci. Injak ke saling keplok nasi balik terus. Melait misi nyerot ais, cu, misi. Akur ya, calon bupati, wakil bupati masa depan. Inang yang, inang bo tekeli, rago bo banggo. Oh, ci ken, cang sing. Ci. Yo, yo, kamu memang keren, yo. Wes. Mula, doyok kreatif. Bengong ya, bong ianya. Sing bengong-bengong apa? Tawang ci gumi apa nih? Gumi Medan. Medan, nyén sing nawang gumi Medan. Alas Medan diri nongol sebab nawang ci. Eh, bocor sih, siap, kan? Marung orang alas Medengan, ngomong. Oh, alas Medengan ini. Ini ada besi ini alas Medengan, Bang Nawang iki. Belum, belum. Kéngkén ketenget ane madan gumi mapan siap mekelo adane Amedan. Amedan. Amedan, dadine jani ne madan gumi Medahan, Bang Nawang iki kedo. Begitu mekelo-mekelo onyong anggarang senjata, buung mesiat karena disayangi oleh kasih sayang, makanya madan anggar kasih. Anggar-anggar, kasihlah kau jangan lebih tenang. Gitu, mirip. Kuda kadén ci ada banjar dini. Kuda. Pandawa ci, ayo, Ratu Dwagung. Wong ngelik, wong, medal, palu wong ratu. Hei. Bungut dah sablang. Ini maro ya. Betawang kiap mabalik. Munyi nang belum dia munyi. Uling Cina to. Cina jo. Oh, matane sipit. Ni orang cang sabar to. Ajar masa kiap orang apa to? Apa nak ya mula kijam gitu gigis. Busan di pura cang manunas juuk Cina masih. Masa? Oh, ada ibu PKK. Ijo ada juuk Cina, juuk Bali ya ada. Ki Pak Manis, Pak Meredar, cang langsung kene cang. Tadi kedo. Muring masem. Juuk Cina ada itu. Magal ini gumi Medan. Bedang Banjar ada. Dini ada bedang Banjar. Besik. Ada Banjar, ane tongos di sirahe. Apa? Cucukan. Oh, gitu. Ni gumi, ni adane Banjar Cinta Kasih. Anggar Kasih. Anggar Kasih. Rajane Banjar Belajar. Apa? Penulisan. Itu, maro adane Banjar Medahan Kangin. Oh, ada masih Banjar Teges. Ijo. Di Peliatan. Eh, ilmu cicing gua. Medahan nih. Wih, ngenjot. Ya, Tuhan pipis. Nah, kalau dini hebat. Kene nye penatane ganci sing mai penabuh dini. Oh, gitu. Dini nak mau payas. Jadi nak mau payas, usir di pura. Sing, karena jadi itu mapayas, bes liu nyuang tongos mapayas, makanya menain bungut kena mundur lang tongos, nah kali raga banget tongos, penontonnya pang bisa menikmati. Tapi nak mula hebat ini. Hebat sih cucu maci. Sing masih jero maci. Oh, cana cintain orang baca hebat. Makanya cana demen. Demen mau bayar tuh. Ci uli Gianyar, bangga dadi orang Gianyar, maksudnya dini ci tuh sing ide apa? Benar nih gitu. Yén bani ngaku cang Gianyar nih, dija buktine. Yén bani ngayah untuk gumi sing ide apa tuh Gianyar. Yén cang uli joh. Cang nak sing ngayah gumi, cang nak ngayah Calonarang. Kemudian cang orang cing ngayah gumi, memang ni cang DPR, memang ni cang bupati. Hah? Harus bupati kan ada ngayah. Ih, au. Opak ci jak Pak Bupati. Icang urip ci peh omong ci do nak ngayah. Do gan puan pada cagelem sing telepon ci cang. Ya. Bapan ci DPR loh. Itu bapan ci DPR, petani ya. Oh, mirip soalnya Pak Jatuh tuh. Maksudnya? Melem gitu tuh. Da ci sombong ya nanang kena. Nanang ci lengar beten ngelabok, ci ngelabok den ci lengar. Nah, yén to akui, cang. Ya, harus. Hidup orang. Tapi lengar. Semenjak nanang ci lengar tuh liu koné mayah PAM yo mah. Tadi itu? Mesugi lebihan. Oh. Tapi da awak banting umi di jauh tinggal. Gianyar. Medahan nih. Medahan. Cara munyi tiang mana medengan. Medengan. Yang sing mula gumi hebat ini, dok kapan ngidang nang ngidang ngoyong dini. Udah ngamlang Patih Agung bin ngopak paman Patih Mangku nyen. Dini. Jero Mangku dapat seniman dini. Oh. Patih hebat. Jani. Yén miribang sing Agung. Jani pas muspo kode keto ada besar. Eh, mirip kerasa. Maman. Maman. Kadang cilayah ki bahasa aja. Jadi pada apa? Raja. Raja. Ini tengah ngoyong. Dwagung. Mengkengken. Tios kadi rasa atu danan palungguh arang. Patih Anom dini. Paman. Yen saja munyin agungan. Nah, kalau keto sesuakan. Keto saja buku atur Paman Anom, eh. Men Patih Agung kengken, hitung Patih Agung, eh. Waduh. Men kengken, Paman. Sampunang sumen iya. Paman da nyanang, Paman liu munyi. Mapan Paman Anom kan keto nyender tagih Paman Anom, eh. Men kengken Paman Anom. Patut sekali pangenekan Pagung. Nah, keto masih Paman Agung. Pangidang ya Paman. Cang dadi raja. Ayah cucu agung punapi minakadi. Paman Anom. Iya. Keto masih Paman Agung. Paman Agung gelem. Diangin-angin. Nah, man keto gelah buung dadi raja. Cang dadi apa nih? Kene kaman nganang ngadeh nganang. Ini lebang kucit. Engke. Oh. Ini cik urin pesu. Sing ada urine. Muda aja pesu. Nah, tanya pesu. Eh, ini emban si ati deh. Lagi. Maro cang pesu nak kau ke sengaja muda aja pesu. Sing ada kau nya. Enggak kau cicang. Kau aja sopir mana aja pesu. Ang bener yen. Habis sing kau cicang angge lah. Konen. Sing konen sopir kan? Konen si pada pesu muda aja pesu anji. Aja kula sini. Maksud si ngomong iki? Awen suana. Ya. Bo, cik kau dia mana cik pesu cicang ada ibu kan? Udah ibu cicang, cang wani ya, bapak. Cik cuy. Lo cik. Iya cik. Cik lo cik. Oh. Lengan. Oke. Begede, Pak. Gumi Medan, gumi hebat, kayang nih ngai Medan. Kemudian aja cik hebat di gumi, lu melengah. Inggih. Hidup bertarung, hebat. Bos tawangi. Bo makelo cing lah timpal kene. Cing lah. Engke siapa yang cicang? Iko aja Pak Topik Kemas ya. Hah? Gue ragane. Gue kadi. Iya. Awak Topik Kemas lagi. Iya. Herman Yanto ada nih. Ci lemah lengah, Ci. Ci, ya lengah kengken, mari ci lemah lengah. Ora kene jana. Maksud tu kene tawang ci ada gambar lek-lek ci pesuai ci banjing bles. Dong sing lek-lek gambar lah. Eh, dia ada gambar lah ikan lah bener nih boy. Engken? Gumi seni ini nih. Ini ora. Cang. Nah. Pedawang jadi lemo. Ya pedawang gumi seni, dia nak tato titin kayaknya nak nganut lemo seni. Sajan tu doyok, Bu. Gumi seni apa nganut titi? Tato titi. Nyén to? Cicing ci to. Cicing kan sing tato titi adané. Nyén? Romeo adané. Béh, cicing ci. Nyén ada Romeo. Cicing ci. Romeo. Ci sokir. Oh, nggih. Lén ci. Né ngemaang adan nyén, Cang? Ih, lén ci. Coba ya. Lén ci. Masalahné? Iya, ada masalah apa ya? Coba, orén asap, orén, orén. Ini dia ngomong. Diam saja ya. Ci lemah lenga, tiga lo banjir. Nah, orang ini nang nang nang. Oh, biar beleh, biar beleh. Lu nak bang malu? Beleh kan? Ya, bang malu. Entah siapa yang salah, kita tahu. Wah, parah nih, parah. Yuk, begamal yuk, pang keluang idup lo nih. Nyerah aja dong. Lo yuk. Awak. Nyén? Nyén sebenarnya? Cuma senawan mau dengil man, Ci. Hah? Doyok to nyaman cai. Nyén to? Méh, jani aku yang cina nyamuk. Gane gelem nah delok ci sing. Cang kok becing dengoy aja ya. Berarti ci sing nyamuk. Nah, musuh. Hah? Nyén to, nyén to? Ada sing musuh di gumi onyo nyamuk. Ada sing ada orang cie. Nyén musuh cie. Kono ada biu musuh lalu cek lengah. Ada sing musuh di gumi ini aja sama biu sing ada musuh cek lengah sih. Ya sing ada musuh sabar ada apa? Apa? Aduh, ngerebet nguci lu. Orang itu tinggal igal nah, boy. Nah, igal. Di renang dong. Ada. Yo malu. Nyén. Yo. Yo nyén. Berapa, hei? Oh. Nih, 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 nih. Ayo, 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 madiang, madiang. Eh, jolas madiang lu. Makalo. Sing makalo an sing depel. Apa? Sing si barengan. Coba kalau orang Cina. Yang lunas. Ah. Tuh, baru ya. Bener ya. Ngapa? Igal, igal. Wadah dapat ke sopir. Ngecil. Yang bakti. Dalem cang nyaman. Nana rahayuang, rahayuang. Wah, suara aduh. Ini ratu, ini ratu. Tulung. Gamelan stroke yo. Hey! Simong, simong. Ayo. Eh, jumah cang ada kéné, Kir. Engkén? Langsung kremasi. Jumah cang ada masih kéné. Engkén? Sing engkén. Eh, ayo, ayo. Oh, besirep. Pamanku. Jangan kau tunjukkan lubang hidung. Ah, teman saya ada. Ini orang mempunyai indra keenam. Tadi gitu. Kalau ngidam mereka tepuk dah kok. Coba, ini berarti begitulah hebatnya Tuhan menciptakan manusia seperti kita bersama. Jorot. Lo macam-macam. Jorot, iya. Jorot, jorot, jorot. Jorot, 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 jorot. Yén penonton samping témbok lén begayan. Jorot, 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 cek, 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 cek. Yén penonton tuh bosang itu lén gayan. Coba, coba menggambar. Jorot, jorot, jorot. Cekeblok, cekeblok. Cang sing kita berpikir sih, dah. Iya. Aduh, nak ngenjah, Mas, ya. Begitu? Bingung aku deh gini. Misalnya cerek, terus, jangan pikir tinggi. Jangan ini dagang sate pikir, Cang. Pikir dong. Coret, oret, coret, oret, coret, oret. Sama sate ini. Tapi bagian ané paling parah tuh. Apa? Ané makonceng di WC. Nah, nyongkok makonceng, ceroret, oret. Luar biasa. Lu nggak cuma bangkong. Aduh, tapi bagian daripada Negak! Nyep, ada apa tekoné makenyem dah kéné kok bangun didi. Tapi setia aja ya timpal ini. Ya, dia mula setia kawan ya dua busang ketok dah timpal. Hah? Sing setia. Ini sini. Dija setia aja, Cang. Ih, men ci buktiné nyén ngigal, cang mengigal ini. Oh, di ngigalé di gelemé cujang sing ngilu. Maksud sing ngigal? Cang covid 14 hari di rumah sakit. Oh? Sokir goné DB 10 hari di rumah sakit. Ci ugané ngujang 1 hari, gén. Kena ci, gén? Minimal 5 hari, nah. Dija sing setia, Cang, Bim? Papan cangé mati. Hah? Papan sokir mati. Papan ci kok sing. Eh, itu bangsat itu. Itu sing maksud ci pragat salah. Ora, ora, ya. Salah tampil ci dah salah. Apa ora ci, ora enggak? Ah, itu undang cang, ora. Ada salah tampil, ada salah tampil ci bener ijo kalau bocil. Nggih, nggih, maksud ci. Wih, maksudnya Papan cangé mati. Eh, papan cangé mati, papan cang mati. Papan cengké. Papan cang sehat? Oh, nang nasi coring udah betaro ngadep. Mula nasi cang bang sehat ya, ngerti? Ci tadi lemo yén ci mula mula ni sadio ya, Cang. Yén ci sing lah bapa, ya dua papan cang kok bapa. Papan cang kok bapa gitu nih. Oh, yén cang sing lah bapa. Papan cang kok bapa. Yén cang sing lah mémé. Mémé cang mémé. Men kurang cing. Ilmu cicing juga. Cing. Cang ngangon gitu. Sing. Oh, sing. Sing ci ngangon, eh. Nggih. Selegeti, nah, eh. Oh, cicing, ci. Dia kayak tua, Bang, ci. Wah, wah, umurnya makin tambah. Mula, Cang. Ajen hidup. Yén hidup umurnya bertambah, beda hidup, eh. Iya, benar, Cang. Ya, Cang, banding ramal, ci. Umur ci 50 tahun ke atas, ci pasti sugih. Terus, bungut ci umur 50 tahun ke atas sugih, umur 49 bangké gitu bungut ci. Sing gitu. 50 tahun ke atas umur ci ke sugih. Adi bani ci meramalkan cang sugih. Karena benan bok ci ke misi perak. Sing perak. Gigi ci ke misi emas. Basang ci misi gas. Darah ci misi ané madan minyak. Enceh ci misi gula. Tulang ci misi kapur. Empedu ci misi bias. Oh, jantung cang misi ring gitu, bungut ci. Oh, mudah jantung ci misi ring. Memang ada nang bertanding gitu. Ada bertanding penyakit kolesterol bertanding. Makanya penyempitan pembuluh darah jantung genang ring. Ring. Ring banyak ada rong segitu. Kenapa ada rong? Karena tanpa ada rong kan dalam jantung tuh manusia tuh akan sesak napas. Makanya belajar hidup jani. Padahal cara reuni nanti. Weh, umur 50 aja. Umur 50 ke atas. Tahu, padahal cara reuni ya. Reuni kan? Padahal cara jani ragu nah umur long, umur ci 43, umur cang tangase, ci 38. Kan satuannya beda. Oh, yang umur 20 ini? Yang umur 20 satuannya ijo masuk. Oh, gitu. Ih, ijo jadi masuk. Tuh, reuni, reuni. Iya, nomor 30. Di bawah 30, lén. Ingat. Dija magaé jani? Oh, magaé. Oh. Umur 40? Eh, dija ké nganten. Ah, umur 50? Oh, 50. Eh, kuda lah panak. Ah, umur 60? Umur 60. Nyén ké nu idup. Keren, kan? Umur 70? Ajak kuda nu idup. Umur 80? Ané mati-mati, nyén gén. Ah, umur 90? Ci nyén. Eh. Malu. Adi, 90 ci nyén. Sing kena, Bang. Malu wong kéto to. Iya. Umur 100 sempir kawan. Iya. Nyincang. Aja. Umur 102 lén, Ben. Iya, kan? Ané di Kemulan to nyén. Nah, tapi madan aku idup. Mat, engkén idup, Pak. Ketutuh aja mati, ya. Ya, sing ada nak mati, sing ada nak idup. Cara gending né. Engkén. Bali né bidang né semang-semang dah. Idupé pamuput mati, matiné pamuput idup. Yén ba idup, pasti lakar mati. Nah, tau nah. Apa pikuan sih? Pas kenapa? Eh, Gung Aji kuda umuré mangkin. Kuda umuré mangkin. 62. 62. 62 kan? Sambil ngidam nengké no. 62. Oh. 62 berarti kan 120 ada nggak? Berarti 120? Ada, ada, ada. Berapa umur 62? Udah sekan yusa, 62, napi 120? Oh. Umurné kemik. Ci takon, Kir, ci takon. Nah, satu deh. 16, kan 16. 16, 16. Ragané nak nelik dalam hati. Si nawang dija nelikné. Iya. Di cangkemné nelik. Ingat. Coba kedék, langsung nelik giginé. Makanya kita rajin bo idup jak mati ya. Oh. Mapan gumi sing kena ban ngadang. Man. Yo. Ya, sami sing nawang ngadang gumi. Weluning ati suami moyo. Si sehat. Minum obat mau. Ini misi ngentut sih. Saja. Cicing. Eh, saja. Oh, misi gedé, perpet gitu. Ngentut, ngentut ini. Ada ngentut apa sing? Ada, sing takon ngentut. Ngentut? Berarti si segar sing kan. Segar, Cak. Kalau tidak ada sirkulasi dalam tubuh, udara yang dihirup dari, oh, biar ngeras-ngeras mulu sih. Ada sih. Ada, Cak. Berarti ci sing covid. Benar, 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 benar. Nah, untuk ada, sementara ini, Cak, ada, Pak. Ada. Ada, Pak. Keluar. Halo. Hai. Ya, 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 Pak. Oh, 62. Udah sekali 62. Yo, kan sing nawang jak umur. Jani raga waduk. Dija di Medan. Wawa ke banci ngomong. Medan. Cai dadi pregina profesional si pada wang sadu. Jadi gini, cang matakon malu. Ini ada di Medan, kayangné ngaé Medan Festival and Kuliner. Tahun dua kena dah. Oh, program dah. Kayangné. Kayangné. Kagak bin main. Hebat ya festival. Ternyata masih kuliner. Cang, ai kuliner kudu di Tabanan. Enggak, enggak, enggak. Kuliner Bangké 108. Bangké rica-rica, saos tiram. Iraga jani ada di Jakarta. Dija sebenarnya. Di Kediri. Oh, ternyata. Mapan ke paling, ané mana ke Bandung, ané mana Niscaya Lingga, kawan Niscaya Lingga. Duh, Déwa Ratu, pamargin Ida kadé madan Empu Baula. Pinaka duta lantas ke kadé madan kok. Hah? Nyén tuh. Empu Baula. Uli je. Kan, sinawa. Uli. Iya, banyak apa sih sing nawang dulu? Empu Baula, udah, Empu Baula. Empu Baula, tuh putra Ida kadé madan Empu Barada. Empu Barada uling dija Ida. Oh, iya, uli iya kan di penulisan asal uli Jawa. Oh, uli penulisan berarti masih ngasih Kintamani pidan. Sing, dini lah jangan dengar kasih malu. Ada pedang nangin masih ngomong, ki bangkit. Ini nak kayak Kija. Kija. Ya. Ingat dong banci. Engké. Biar gumi wuk do cingsap kayangné ada Medan Festival. Orang cang kayangné ada Medan Festival. Festival Medan, Medan. Oh, artinya Medan ada festival. Tanggal kuda sebenarnya. Tanggalné sing ada lén. Wah. Cepragat matakon né dia. Iya. Mara jauh takon. Iya. Tanggal kudu sing tawah. Nah, tapi perencanaanné, perencanaanné. Perencanaanné. Berarti Eh, sakéna matakon tanggal kuda acara. Iya. Tuh. Nah, sih tanggal kuda, tanggal kuda. Ah, ada, Bang, ada kabarnya kira-kira. Bagus sih tiba-tiba sih. Sing tawang masih nén. Nu ngalih inspirasi lah. Coba lengkap cara kau nak aja lengkap. Iya. Tanggal koné di kalender koné gitu. Jadi gini, Engkén. Wah, Umi. Gua kan madan gini, becek gua. Pancing énggal kasiap raga-raga luang. Dadaban, tong bilang, lucu. Nyén tangkilin. Gue takon. Di jero kebalian terus matakon kan. Udah nggak sinut lah gitu. Perkara takon gitu. Oh. Engkén. Tanggal 26. 26 apa? Gusti Patih medal gitu. Ci original kono apa dong? Mau jam kuda nyén giring. No, Manguri. Kriana Patih Manguri. Lah, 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 lah. Bahasa kasiapan. Gusti Patih. Nyanang mau upalung Gusti Patih. Banyak jaga dari kiri ke dari dulu.